Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis en Artikel op rtl.lu un, an der Rubrik Sport iwwer de Futtball, Futtball, Foussball, Fussball. Neymar verlängert Kontrakt beim PSG bis 2025. Interessant hei, den Artikel feelt, den Neymar. Maja, an den Text ass vum 8 Mee 2021. Voilà, dat ass also den Neymar. Dat ass en T-Shirt, dat sinn Händschen, dat ass e Short, dat si seng Been, dat sinn Tatouagen, seng Bee sinn tätowéiert an dat si Strëmp. Voilà. De Superstar Neymar bleift Paris Saint-Germain nach méi laang erhalen. De Brasilianer huet säi Kontrakt beim franséische Veräi laangfristeg verlängert. Laangfristeg, à long terme. Aus dem Futtball ass et d'Nouvelle, datt den Neymar säi Kontrakt bei Paris Saint-Germain bis 2025 verlängert huet. Dat huet de franséische Spëtzeveräin e Samschdeg offiziell matgedeelt. Jo. Ech si ganz, ganz glécklech, dass ech mäi Kontrakt mat Paräis bis 2025 verlängeren, sou den Neymar an engem Videomessage. Den 29 Joer ale Futtballer, deen 2017 fir d'Rekordzomm vun 222 Milliounen Euro vum FC Barcelona an déi franséisch Haaptstad gewiesselt war, gouf an der Lescht ëmmer nees mat engem Retour bei d'Katalanen a Verbindung bruecht. Ah sou, hie sollt erëm zeréck a Spuenie goen. An de PSG huet dann och en Tweet gemaach. An hei hu mer schonn, dat ass alles. Oh, dat war awer e klengen Artikel op rtl.lu iwwer d'Verlängerung, la prolongation vum Superstar Neymar beim Paris Saint-Germain. Vläicht gewanne se jo iergendwann eng Kéier d'Champions League. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.